Horas, salam jumpa di YouTube Sandeliver Pakpahan. Inilah acara adat na gok pasahat sulang-sulang pahompu, pasahat tudu-tudu sipanganon, rap hita paihut-ihut. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di taon parhasian on, ro hami pamoruonmuna marga Sihombing, mandapothon hamuna hula-hula nami raja i Nainggolan Hutabalia. Dison raja nami, huboan hami tudu-tudu ni sipanganon. Tung songon i pe raja nami na boi hupatupa hami laho pasahathon hamu hula-hula nami saluhutna dohot angka nantulang nami. Natua-tua do mandok, asa sititi ma na sihompa, golang-golang parharhautna. Tung songon i pe antong na tupa, Debata ma na manambai pasupasu. Songon i ma hata sian hami, tulang. Rade hamu amangboru. Gabe, tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma tutu nang di hita saluhutna na marhula-hula amangboru. Keluarga besar Hutabalia dohot keluarga besar amangboru nami Raja Sihombing. Di ari na uli, di bulan na denggan on tutu, di taon parhasian on, marhite las ni roha, ro hamu laho pasahathon adat na gok sulang-sulang pahompu tu hami hula-hula marga Hutabalia. Amangboru, di harapanmuna pasahathon hami, nunga tarida di pagori ni sipanganon. Nunga gok las ni roha nami amangboru marparsaulihon tudu-tudu sipanganon na pinasahatmuna. Didok natua-tua amangboru, bagot do na marhangko, robang do na marrobean. Horas jala gabe ma hami na manjalo pagori sipanganon na pinasahatmuna. Sai martamba-tamba antong hita pasu-pasu ni Tuhan. Jadi amangboru, dison ro ma hami pasahathon dengke sitio-tio, dengke simudu-mudu, dengke na mokmok, dengke sahat. Parhitean tangan nami ma tutu amangboru tu hamu keluarga besar Sihombing. Asa sauduran hamu tu boru, sauduran tu karunia. Lam tu tio ma antong pansarianmu, tu tio ma parnidaanmu. Molo tung mangkok pe hamu amangboru tu dolok, tongtong ma hamu tumpangan na parbagasan na lombang. Tua tong tu toruan, tongtong ma dapotonmu. Dengke sahat, sahat ma tutu angka na uli amangboru, sahat ma angka na denggan. Di hita na marhula-hula amangboru, keluarga besar Hutabalia, keluarga besar Sihombing. Molo tung songon i tutu amangboru, songon parhitean tangan nami, dengke sitio-tio, dengke simudu-mudu, dengke na mokmok, dengke sahat. Ndang na mangkolinta amangboru, jala na tius. Molo tung kolit pe, denggan ma na doli. Alai molo tius, dao ma sangkita tius. Alai disi tutu roha nami amangboru. Tintin ma tutu na binoto, jari-jari ma sangkotanna. Tung songon i pe dengke sitio-tio, dengke simudu-mudu, na boi tapasahat hami na binoto. Biar i, asi ma hami amanta Debata. Diboan ma tutu saluhutna pasu-pasu. Sidok boti ma hami amangboru. Iyo. Jadi, di itu, dison ro hami. Dengke boti simolahon. Simolahon. Pasahathon dengke simudu-mudu. Dengke ma tu sitiap. Udur-udur. Nah. Ini. Dengke ma tu turun. Turun. Udur ma kesehatan. Udur ma las ni roha. Dengke ma tu turun dua. Turun dua. Pasahat ma jolo. Parjolo ma. Hula-hulanta. Parjolo hula-hulanta Situmorang. Tulang nami Parhusip. Tulang nami Parhusip. Ima tutu. Tajalang ma. Tulang nami Parhusip. Nah, tulang boruna. Tulang boruna. Nah.